Nama saya Rodi Ali. Di sini saya akan menjelaskan soal dari tugas 4, yang mana dalam tugas 4 tersebut disuruh untuk membuat potongan lagu durasi masing-masing sekitar 2 detik, yang mana menggunakan nada rendah, kemudian juga menggunakan nada tinggi. Yang kita akan menggunakan Arduino yang sudah kita miliki saat ini. Ya, kita bisa lihat perangkat-perangkat yang sudah kita sediakan untuk mengerjakan soal tugas 4 ini adalah di sini ada yang disebut dengan pin. Ada kabel 1 yang kita colokkan ke pin 8, kemudian kita koneksikan ke board, langsung terhubung dengan speaker. Kemudian yang kedua ada kabel berwarna biru, kita colokkan ke pin ground. Namun di sini melalui resistor, kemudian ke speaker. Setelah itu langsung bisa kita tes melalui Arduino ini. Ada USB untuk menghubungkan ke PC. Oke, lanjut kita setelah rangkaian tadi kita langsung koneksikan ke PC melalui kabel USB. Setelah itu di sini kita ada codingan dari Arduino-nya sesuai dengan tugas 4 yang diberikan. Langsung kita play. Oke, hasilnya adalah hasilnya adalah bunyi sesuai yang diberikan, di mana tugas 4 itu ada 2 poin ya. Nama saya Puranto. Untuk pembuatan bell 2 button door bubble with Arduino. Nah, kami mempunyai sebuah kabel power disediakan untuk menyambungkan arus powernya ke sumber arus. Nah, di sini ada speaker, ada resistor 4 buah, sama tombol tune off. Kemudian dilengkapi dengan lampu LED yang berwarna merah untuk memberikan informasi bahwa bisa berjalan dengan baik. Setelah itu ada PCB Arduino-nya. Sekarang kita tes apakah ini bisa berjalan atau tidak. Yang pertama, untuk tombol LED pintu depan dengan nyala, durasinya agak cepat seperti ini. Kemudian untuk yang posisi belakang ini untuk tombol B atau pintu belakang yang durasinya agak lambat seperti ini. Ya, seperti itu. Itulah gambaran dari praktikum yang kita buat bersama kelompok 8. Di sini saya cuma menjelaskan dan menerangkan gimana cara membuat lampu LED buat bel untuk posisi depan dan belakang pintu Anda.